Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel. Ɛn walɛ cäŋ 29 kä pay 6 ruɔ̱n 2026. Banɛ ruac cɛ kɛ mindan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba. Bia rɔ̱dun cu pal piny kɛ liɛŋdɛ. Mi ji̱ ram mi jadid gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel, guic yɛ kä YouTube channel kiɛ guic yɛ kä Facebook page, deri Nuɛr Online TV channel deri jɛ support. Mi guic yɛ kä YouTube ku subscribe, kä mi guic yɛ kä Facebook page ku follow. Kä mi kɛn subscribe kä YouTube channel, go̱rɛ ni wä ji̱n bi subscribe, bi channel bi jɛ support. Report ɛn walɛ bɛ tekɛ dɛɛ kɛ report tin kɔn ti la kɔn ka liŋ ni wän. Rɛy wec kä South Sudan ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti la̱a̱t kärɔ̱diɛn. Kɛ report mi ca nööŋ kɛ cäŋ 28 kä pay 6 ruɔ̱n 2026 cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kumɛ mi ruac kɛ Kiir Mayardit la diecni SSPDF ci kɛn diecni SPLA-IO tin di piny Dak Riek Machar ci kɛn kɛ mak kä PG County kä Upper Nile. Report in ca lat kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk ca lat ɛn ɣöö mi ci diecni SSPDF cikɛ ben ɔ wa cakɛ juɔc jɔk. Cakɛ juɔc jɔk kɛ rɛy ko̱r mɔ wa cɛ tekɛ li̱th kä cɛ tekɛ ji̱ buɔ̱ni bä. Nɔmɔni ɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk kä PG County gua̱a̱th in thieek kɛ Malakal. Nɔmɔni ɛ kui̱ ko̱r dan lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ni̱n tin pay wee ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö dhɔr mɔ mi cɔali Lenya kuëlɛ la Western Equatoria cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca diecni SSPDF ca headquarter yɛn ca jɛ däk. Däk kɛ diecni SPLA-IO alo cakɛ joc rɛy wec kä Western Equatoria. Ɛn wi̱nɛ mi ko̱r jaathin, jɛ report in nhiam mi ca nööŋ. Thil mi ca lat kɛ kui̱ nɛn tin kɔn i̱ ci tɛth niɛn kiɛ nɛn tin kɔn i̱ amuc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Duundɛ ɣöö ca diecni SSPDF cakɛ joc gua̱a̱th in da̱a̱n tekɛ thi̱n kiɛ kɔr gua̱a̱th in da̱a̱n cikɛ te thi̱n. Kä report in walɛ ci min cä yɛ jiök ɛn ɣöö bɛ tekɛ dääk. Mëë ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit, kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn, bɛ kui̱ny kua̱r bɛ jɛ lat kɛ cäŋ 22 kä pay 6, kä pay 7 ruɔ̱n 2026 cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ kumɛ SPLA-IO kɛnɛ buɔ̱n kɔ̱kiɛn cɛ kɛ nyɔk mi thakä kɛ raar. Jɛn ɛn ëë tëëkɛ deadline mi ca lat ɛ kɛn ɛn ɣöö kɛ cäŋ 30 kä pay 6 ruɔ̱n 2026. Ba ni diaal tin kɔn kɛ rɔ̱diɛn register kiɛ buɔ̱n tin kɔn kɛ rɔ̱diɛn register kɛ kui̱ kui̱ny kua̱ri bakɛ cu gak raar. Kumɛ SPLA-IO ɛ buɔ̱n kɛl kä kɛn buɔ̱n tɔ̱tɔ̱ tin kɛ rɔ̱diɛn register. Reason dan kɛn kɛ rɔ̱diɛn register kɛ jɛ ɛ kui̱ kɛ ɣöö ŋot Dak Riek Machar ŋot ɛ rɛy ti jiɛn. Kä Dak Riek Machar ɛ jɛ ram mëëdan ɛ tha̱a̱ny mal ruɔ̱n 2013. Mi tëëkɛ kui̱ny kua̱r mi dee la̱t ɛ jɛ ram ɛ nhiam ɛn bi participate kiɛ bi jɔɔc ɛn gua̱a̱ kui̱ny mɔni. Mi kɛn Dak Machar kɛn ɛ kɔn bi raar rɛy ti jiɛn guɛckɛ jɛ ɛn ɣöö nɛɛnɛ bɛ tekɛ rik ti ŋuan di ba rɔ̱diɛn la̱a̱t. Kɛn kɔn wëë kam Kiir Mayardit kɛnɛ Dak Machar kɛ jɛn kui̱ kui̱ny kua̱r ni mɛ can wä jɔk kɛ mɛth. Mɛ nhiam, ci kɔn diaal tekɛ ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ rɛy wi̱c kä South Sudan go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö dee mal derɛ ben kɛ ɣöö tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti ka̱n fulfill kiɛ ti ka̱n rialikä. Tëë ti ŋuan ti ka̱n rialikä, ce̱tkɛ permanent constitution, la buɔ̱ŋɔni, ce̱tkɛ population census, kuën pek ni nath, ce̱tkɛ unification of forces, tɔ̱tɔ̱ ka̱n kɛ la̱t. Rɛy wi̱c kä Juba kä ruaadɛ, ti ji̱ kumɛ SPLA-IO tekɛ thi̱n tin kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Duundɛ ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱ ce̱tkɛ Stephen Par Kuol thilɛ kɛ power kiɛ thilɛ kɛ lua̱ŋ kä ɣöö dee kɛn party dee kɛn register. Thilɛ mi ca lat, thilɛ Dak Machar, thilɛ jɛ tet thi̱n, kɛ thilɛ jɛ jɔw thi̱n. Nɛmɔ cɛ dee tuɔɔk. Ɛ rɛy kui̱ny kua̱r nɔmɔ, ni diaal kɔn in ba rɔ̱diɛn gɔ̱a̱r piny, go̱rkɛ yur cop kɛ 75,000 US dollar. Bi party du kiɛ buɔ̱ndu bɛ kulɛ participate kä kui̱ny kua̱r. Mi kɛn kɛ yuɔr piny ɛ yur tɔ̱tɔ̱ni, ji̱ ram kɛl mi mɔ ci bi participate kä jɛn kui̱ny kua̱r mi dan ba la̱t kɛ jɛn cäŋ 22 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Kuanɛ ben kam Dak Machar kɛnɛ Kiir Mayardit. Kɛ 2013, gua̱a̱th ëë bi ko̱r bi kulɛ tuɔɔk ala civil war. Ɛ ka̱n Doctor Riek Machar ɛ ka̱n ni wuc. Doctor Riek Machar cɛ lat wä nɛnɛ ba national election ba jɛ lat. Nɛmɔ kɛn Kiir Mayardit ɛ liŋ agɔaa. Cuɛ guic ɛn ɣöö mi ca lar ɛ Dak Macar nyothɛ jɛn ɣöö ɣän bä jiɛɛn rɛy kuäärä. Kɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ ŋäth. Cɛ nɛy diaal kɔn ti la Junubin cɛ kɛ ŋäth. Ŋäcɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö mëë bëë wi̱i̱ kɔam. Lathkɛ ni jɛ thi̱n lo̱ li̱m ni jɛn thi̱n kɛ kui̱ Doctor John Garang de Mabior. Gua̱th ëëdan ëë ci Doctor John Garang de Mabior ci yiëëdɛ jiɛɛn kɛ ruɔ̱n 2002. Ɛnɔ, cu Salva Kiir Mayardit cuɛ la ram mi mɔ mi ca kuany, kɛ ɣöö bɛ wec bɛ jɛ naŋ nhiam. Kɛ run diaal a tɔ̱ cu naath thi̱n kɛ ɣöö ba South Sudan ba jakä independent. Mëë lathkɛ Salva Kiir Mayardit kuäärä thil ram ci rual. Ca guic jɛ nuaat thi̱n kɛ ɣöö pay ram mi daanɛ la kuäärä nhiam. Kɛ ɣöö pay li̱wä na bit ɛmɛn mi ca kui̱ny kua̱ri ca jɛ tok. Kɛ ɣöö Dak Macar min go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɛ kui̱ny kua̱ri. La kui̱ny kua̱ri mi lotdɛ nyothɛ jɛn ɣöö bi nɛy diaal kɔn ti la citizen rɛy wec kä South Sudan. Bi ram ɛ kuäär lɔaacdɛ bɛ jɛ kuany, ɛ thil ram kɛp tetdu kä thil ram force. Nɛmɔ jɛn mission ɛ daan tekɛ Dak Macar. Nikɛ kɔr gua̱th ëëdan mëë ŋot ka̱n independent ka̱n ni jek kɛ jɛn 2011. Mission ëëdan ëë tekɛ John Garang de Mabior cɛ go̱r South Sudan, go̱r ni Sudan. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär Sudan ɛ rɛwdɛ ni mëë ti naath rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kɔr kä mëë cɛ jiɛɛn, ci naath nyɔk ben cuɔ̱ŋ, ca referendum ca jɛ la̱t mi nyuɔ̱th ni ɣöö bi naath rɔ dhil da̱a̱k. Mëë ca referendum ca jɛ la̱t, ci South Sudan cɛ pa̱a̱th kɛ 99%. Ci nɛy diaal ci kɛn buɔ̱t ni ɣöö South Sudan bɛ rɔɔdɛ dhil woc kä Sudan. Cua separation mɔ cua jɛ la̱t, cu South Sudan cu cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Kɛ jɛn ruɔ̱n 2011. Nɔmɔ mëë cɛ gɔaa, cu na ŋot bä cua plan cua cu la̱t kɛ ba kui̱ny kua̱r ba jɛ la̱t kɛ 2015. Kɛ jɛn 2013 mëë ci Kiir ŋa̱c ɛn ɣöö ci na thia̱k kɛ ɣöö wä naath kä election, ala national election, lotdɛ campaign dee jɛ tuɔɔk. Cu Kiir cuɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bɛ Dak Macar bɛ jɛ woc. Cu go̱r bɛ Dak Macar bɛ jɛ yiɛn. Kɛ plan mi cɛ rialikä. Cɛ gaat ja̱a̱n ŋuan kɛn cɛ ŋi̱i̱c ala di̱cni kɛ piny. Tëëkɛ dɔt kubeny, tëëkɛ kɔ̱kiɛn cualä tit ba̱a̱y, tëëkɛ buɔ̱n diaal kɔ̱kiɛn ti ci kɛn kɛ rialikä kɛ piny kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ca kui̱ny kua̱r ca jɛ bi la̱t. Kɛn ɣöö mission diɛn ɣöö bi kɛn Nuɛɛri bi kɛn kɛ näk. Kɛ ɣöö mëë ci thia̱ŋ wi̱i̱diɛn, ruɔ̱n 1991, ɛn a cɔl 1991. Gua̱th i̱ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n, kam Dak Macar kɛnɛ John Garang de Mabior. Cu Kiir cu jɛ use nɔmɔ ala tactic mi bɛ wi̱c ja̱a̱n diaal bɛ jɛ kɛ jɛ. Kɛ ruɔ̱n 2013, kä pay 12, cu Kiir cu ko̱r mɔ cu jɛ tuɔɔk. Kɛ nhiam kɛn ko̱r tuɔɔk cɛ ɣɔn nu bɛ Dak Macar bɛ jɛ kɛp. Ɛn gua̱thɛ da̱a̱n kuɛ ko̱r tuɔɔk thi̱n kɛ nɛy ti pay ben dɔɔr ti ŋot ŋi̱eth nɛɛni diaal ti cuŋä. Cu Kiir cu jɛ ɣɔn nu bɛ Riɛk Macar bɛ jɛ näk, cu Riɛk Macar cu kɛn. Mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Riɛk Macar cɛ kɛn, cu wëë kä Nuääri tëë te rɛy wec kä Juba mɛn gua̱th diaal. Cua Nuääri cua target, nakä gaat, nakä dɔ̱ŋ, thil ram palkɛ rɛy wec kä Juba. Cu däk piny rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱ kä ɣöö ci Dak Macar lat ɛn ɣöö ba national election ba jɛ lat kiɛ ba kui̱ny kua̱r ba jɛ lat. Kiir dualɛ. Kɛ dualɛ cɛ go̱r ɣöö di ɛ ba kui̱ny kua̱r ba jɛ lat. So ram dan ku demand ba kui̱ny kua̱r lat kä ŋa̱th kɛ luŋ ɛ Dak Macar. Cu go̱r bɛ Riɛk Macar bɛ jɛ joc. Thil mi cɔal kɛ kui̱ny kua̱r. Jɛn la lat kɛ dictator diaal mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kui̱ny kua̱r ɛ thia̱k. La go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ko̱r bi kɛn ɛ tok, so they will remain in power. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ɛn kuäär, mi ɛ ram mi mɔ mi ci diɛɛr kɛ ni diaal te wanɔ la tëëkɛ small circle ti ŋɛɛthɛ ti bɛ jak ɣöö ba la̱t kä ba kɛ la̱t. Mëë cɛ go̱r bɛ naath bɛ kɛ näk cu duɔ̱ɔ̱r cu a ta̱c kɛ ɣöö ci Nuäär naan näk kɛ 1991 jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn mëë tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. So ɛn ɛmɔ kɛɛliw, ci kam Dak Macar kɛnɛ Kiir cɛ te kɛ riɛk ɛn wɛn ɛmɔ. Ci Kiir cɛ ɣɔn ɛn ɣöö bɛ Riɛk Macar bɛ näk duɔ̱ɔ̱ŋ ci Riɛk Macar cɛ kɛn. Ci naalɛ wee wä. Mɛni mëë kɛ 2015 ca mal mɔ ca nyɔk ba jɛ wä tha̱a̱ny. Mɛn mi ci Dak Macar na jiök ɛn ɣöö thilɛ riɛk cäŋ ni mëë ca Nuäär cakɛ genocide Kiir kä cakɛ näk rɛy wi̱c kä Juba. Kɛ Riɛk Macar kɛnɛ lo̱k ɛ do̱ ba mal ba inɔ ko̱ nhɔk ɛ mal. Ɛn mëë dan cɛ go̱o̱r ɛ kɛn kuäär kɛ buɔ̱m lat ni South Sudanese kɛ kuany kuääriɛn. Ni ɣöö Kiir Mayardit dualɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kui̱ny kua̱r dee lat kɛ jɛ. So mi ce̱tkɛ ni mɛ cɛ la ŋu cɛ la riɛk. A jɛn jiɛn Kiir Mayardit. A cu lat ɣöö ba mal ba jɛ nhɔk. Kä tëëkɛ plan mi lätdɛ kɛ piny. Mɛni mëë cɛ Riɛk Macar jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ kɛ 2015 kiɛ 2016 bɛ rɛy wi̱c kä Juba. Cukɛ agree kɛ plan kä go̱o̱r jɛn bɛ Riɛk Macar bä näk thiɛkɛ. Cua Riɛk Macar cua jiök ɛn bi wee kä Juba. Kä ji̱n bi jal kɛ dec mi cop kɛ 130,000. Dec mi 130,000. Jɛn i̱ ca käm Dak Macar. Ɛn a jiäkä kä part 2 dɛ ɛmɛ ce̱tkɛ nɛmɛnɛ.